Konsellu Ministru aprova projetu alterasaun daruak ba akordu kontribuisaun finanseira ne'ebé aprezenta husi Ministru Finansas Rui Augusto Gomes iha Palásiu Governu Dili. Ministru Prezidensiál Konsellu Ministru Fidelis Manuel Leite Magalhães hateten ida-ne'e ba jornalista sira, kuarta-feira semana ne'e iha salaun konferénsia Konsellu Ministru, Palásiu Governu Dili, loron 10 fulan Maiu, tinan 2023. Projetu alterasaun daruak ba akordu kontribuisaun Objetivu Dezenvolvimentu Sustentável Interna RDTL no Estadus Unidus Amérika ne'e liuhusi ajénsia USAID, asina ona iha loron 18 fulan Maiu tinan 2023. Tuir projetu ne'ebé aprezenta husi Ministru das Finansas, alterasaun ba daruak ba akordu kontribuisaun finanseira ba Objetivu Dezenvolvimentu Sustentável nian entre Repúblika Demokrátika Timor-Leste no Estadus Unidus da Amérika, liuhusi sira-nia ajénsia USAID. Ne'ebé asina iha loron 18 fulan Maiu, tinan 2021. Aleinde ida-ne'e, Konsellu Ministru mós aprova no atribui kompeténsia ba Ministru das Finansas atu asina tan alterasaun ba iha akordu ida ho natureza kuaze hanesan, maibé akordu ida-ne'e dia 27 fulan Marsu nian, iha tinan 2014. Entaun, ida-ne'e ohin Konsellu Ministru aprova rua atu asina proposta alterasaun ba akordu Estadus Unidus iha ámbitu apoiu Estadus Unidus nian ba iha Objetivu Dezenvolvimentu Sustentável, maibé dokumentu rua ketak-ketak. Ida iha tinan 2014, ida fali iha 2021. Firmai. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.